jeunesse. Arthur Rimbaud. Dimanche. Les calculs de côté, l'inévitable descente du ciel, la visite des souvenirs et la séance des rythmes occupent la demeure, la tête et le monde de l'esprit. Un cheval détale sur le turf suburbain, et le long des cultures et des boisements percés par la peste carbonique. Une misérable femme de drame, quelque part dans le monde, soupire après des abandons improbables. Les desperados languissent après l'orage, l'ivresse et les blessures. De petits enfants étouffent des malédictions le long des rivières. Reprenons l'étude au bruit de l'œuvre dévorante qui se rassemble et remonte dans les masses. Sonnet. Homme de constitution ordinaire, la chair n'était-elle pas un fruit pendu dans le verger? Oh, journées enfantes, le corps, un trésor à prodiguer. Oh, aimer, le péril ou la force de Psyché. La terre avait des versants fertiles en prince et en artiste. La descendance et la race vous poussaient au crime et au deuil. Le monde, votre fortune et votre péril. Mais à présent, ce labeur comblé, toi, tes calculs, toi, tes impatiences, ne sont plus que votre danse et votre voix. Non fixé et point forcé, quoique d'un double événement d'invention et de succès, une saison, en l'humanité fraternelle et discrète par l'univers, sans image. La force et le droit réfléchissent la danse et la voix, à présent seulement appréciées. Voix instructives exilées. L'ingénuité physique amèrement rassise. Adagio. Ah, l'égoïsme infini de l'adolescence, l'optimisme studieux, que le monde était plein de fleurs cet été. Les airs et les formes mourants, un cœur pour calmer l'impuissance et l'absence. Cœur de verre, de mélodie nocturne. En effet, les nerfs vont vite chasser. Tu en es encore à la tentation d'Antoine. Les bas du zèle écourtés, l'éthique d'orgueil puéril, l'affaissement et l'effroi. Mais tu te mettras à ce travail. Toutes les possibilités harmoniques et architecturales s'émouvront autour de ton siège. Les êtres parfaits, imprévus, s'offriront à tes expériences. Dans tes environs, affluera rêveusement la curiosité d'anciennes foules et de luxe oisif. Ta mémoire et tes sens ne seront que la nourriture de ton impulsion créatrice. Quant au monde, quand tu sortiras, que sera-t-il devenu? En tout cas, rien des apparences actuelles.